Wel, ni'n troi nôl nawr at y darlleniad ar ail ran o bennod 12 o lyfr y proffwyd Secharia. Felly, pennod 12 ac adnod 9 a'r adnod gyntaf wedyn ymlaen i'r adnod gyntaf hennod 11 a 3. Chi'n cofio nawr bod Secharia gyda Hagai, maen nhw'n proffwydo i bobl yr arglwydd ar ôl iddyn nhw ddod nôl o Babylon, ac maen nhw wedi mynd tyma bach yn llesg ynglyn â adeiladu y deml a mynd ymlaen gyda gwaith yr arglwydd, ac mae'n proffwydo ac mae wedi rhoi lot o ddarluniau i'w calonogi nhw yn bennaf i fynd ymlaen ar gwaith. Ac yn wir, maen nhw'n ymateb fel glwson ni, chi'n cofio, yn Hagai. Ac mae yna fwy wedyn ni, mae yna ddatblygiad pellach, mae'n edrych, yr arglwydd yn edrych at ei waith yn y dyfodol hefyd, a'i deyrnas ymhell ymlaen. Nawr, y tro diwetha, yn yr 8 adnod cynta, mi welson ni, chi'n cofio, y darluniau yma, darluniau rhyfeddol o bobl Dduw, dinas Dduw, eglwys Dduw, wrth gwrs, yn cael ei nerthu yn erbyn y gelyn, bod y gelyn yn gwarchau, rownd, yn creu siege, ond doedd hynny ddim yn gwneud dim gwaniaeth. Oedd y gelyn yn meddwl, mi gymerwn ni rein yn hawdd, ond nid yna sy'n digwydd, oherwydd bod yr arglwydd yn gwneud ei bobl yn gryf ac yn anorchfygol. Fe sy'n gwneud hynny, a darluniau rhyfeddol. Chi'n cofio cwpan feddwl. Ond nhw'n meddwl, mi yfwn i'r cwpan yma, a fydd e ddim problem. Ond mae e mor gryf fel petai yn alcoholic o gryf. Mae'n bwrw nhw mas. Na'r darlun, wrth gwrs. A wedyn carreg. Mi symudwn i'r garreg ma o'r ffordd. Ac wrth iddyn nhw'n wneud, maen nhw'n cael hyrnia a bwrw i cefen mas. Mae'n rhy drwm. Maen nhw'n methu symud hi. Ac wedyn ni basged o dan. Mae'r gelyn rownd fel cod. Ac wrth gwrs y peth gweitha i god yw tân. A mae fel basged dan ac mewn fel ffagl mewn ysgub. Darluniau rhyfeddol o fuddugoliaeth pobl yr arglwydd yn erbyn y gelyn yn ei nerth ef. O dawr i ni'n mynd mlaen ac yn y darn yma i ni'n clywed mwy pwy yw pobl yr arglwydd. Pwy yw gwir bobl yr arglwydd sy'n profi yn fath o fuddugoliaethau. Pwy yw nhw? Beth sy'n wir amdanyn nhw? A'r fuddugoliaeth anhebygol maen nhw'n profi. Adnod 9 yn y dydd hwnnw a fati ddinistio'r holl genhedloedd sy'n dod yn erbyn Jerusalem. Wrth gwrs, mae cenedl Israel yn aros heddi fel cenedl, ond hefyd mae yna Jerusalem newydd, mae yna Jerusalem nefol, sef pawb sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, p'un bod nhw'n Iddewon neu'n genhedloedd, pob un yn Iesu Grist. Nawr pwy yw pobl Dduw sy'n profi'r buddugoliaethau hyn te? Wel, pobl sydd wedi profi gras Dduw yn ei bywyd yw nhw, medde y darn nesaf yma. Pobl sydd wedi profi gwaith yr ysbryd glân yn ei bywydau nhw. Pobl sydd wedi profi'r arglwydd yn tywallt ei ysbryd arnyn nhw, yn arllwys ei ysbryd arnyn nhw. Mae hwnna'n ddarlun hyfryd, y darlun yma o arllwys, adnod 10 yw a thywalltaf ar linach Dafydd ac ar drigolion Jerusalem, ysbryd gras a gweddiau. Wel, yr ysbryd glân yw hwnna, wrth gwrs, ac mae'n cael ei dywallt. Wrth gwrs, mae darluniau gyda ni bod yr arglwydd Iesu'n sôn amdano fe fel y dŵr bywiol yn diwedd. Felly, yn cael ei dywallt, darlun yw hwnna. Ond i ni feddwl am eiliad am yr arglwydd yn tywallt, yn arllwys. Nid Scrooge yw chi'n gweld? Nid diferion mae'n sôn amdano fe, ond arllwys, llif. A mae hwnna'n bwysig i ni gadw yn ei meddwl ni, a pan ni'n gweddio ar yr arglwydd, mae e yn hoffi tywallt ei fendithion. Mae tywallt ei fendithion arno ni, yn yr arglwydd Iesu.
Mae'n ein bendithio ni, mae'n ein llwytho ni, beinydd a daioni, meddwl Salmydd. Llwytho, nid ambell i beth bach, llwytho ni, beinydd a daioni. Ac mae hwnna'n bwysig iawn. Mae chi adnod nawr te, i'n helpu ni, falle Ioan 1:16, o'i gyflawnder ef. Yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras. Beth yw'r gofid yn y news heddi? Yr ail don, ynddo fe? Yr ail don. Oedden ni ar y tipping point. Dyna i ni'n clywed heddi, no? Yr ail don. Oedden ni'n mynd i fod cymaint ar cyntaf, oedden ni'n mynd i fod yn llai effaith. Dyna mae pobl yn trafod. Wel, darlun arall fan hyn nawr te, bod gras Duw i ni fel ton ar ôl ton. Gras Duw. Os yw tonne'r coronavirus yn dod, wel mae tonnau gras Duw yn dod hefyd. Ton ar ôl ton. Yn ddiffail ac yn ddifeth. Ac mae eisiau ni brofi hwnna wrth gwrs. O ddydd i ddydd. O gyfnod i gyfnod. Ton ar ôl ton. Gras ar ben gras. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac rhodd yw e felly. Os mae ysbryd gras yw e, rhodd yw e. Bendithion Duw, pan mae'n arllws i ysbryd glân, rhodd yw e. Nid rhywbeth i ni'n gallu ei ennill, nid rhywbeth i ni'n heiddi. Rhywbeth i ni'n derbyn yw e. Rhywbeth i ni'n gallu gofyn amdano, ond rhodd yw e. Mae hwnna'n bwysig iawn i ni gofio. Rhodd yw e. Ac mae'n dod o'i drigaredd. Mae drigaredd yn rhyfeddol. Mae drigaredd yn anhygoel. A dyna i ni'n profi, dyna le ni'n sefyll bore yma, chi'n gweld? Pob un o'n ni'n sefyll yn gras Duw. Gras cyffredinol, ond gras achubol yn Iesu Grist. Tywallt yr ysbryd a'i waith, a'i ddylanwadau arno ni. I ni'n sefyll yn gras Duw. Ac ar ei drigaredd ef. Mae hwnna'n bwysig. Hoff adnod, hoff salm wrth gwrs i lawer ohono ni, salm 103. Ni wnaeth a ni yn ôl ein pechodau. Ac ni thalodd i ni yn ôl ein camweddau. Mor bwysig, i ni gyd ar dir trigaredd bore yma. Na'r unig ffordd i ni'n lli dod, i ni ar dir gras, i ni ar dir heiddiant rhywun arall, dim yn heiddiant ni. A fel yna, mae Duw wedi ymwneud â ni, wrth gwrs, a dyma fe, ysbryd gras yn cael ei dywallt arno ni. A mi ddyle fe yn gwneud ni yn rosol, yn drigarog ac yn ostyngedig. Mi ddyle fe wneud ni yn faddeigar fel i ni'n profi maddeiant wrth gwrs. Pan mae wir yn treiddio i ni. Wel nawr te, ysbryd gras a gweddiau. Mae e'n dod o ras Duw. Pam mae Duw yn rhoi yr ysbryd? Gras yw e. Does dim rheswm yn dod ni, gras. Wedyn ni, mae'n dod trwy ras. Mae'n rhoi mewn gras i ni. Di ni'n gorfod wneud rhywbeth fel o'n i'n dweud i'w heiddi fe. Ac mae'n dod â gras Duw i ni hefyd. Mae'n dod â phrofiad o'i rasau. Mae'n dod â bendithion ei rasau i ni yn ein bywydau ni, yr ysbryd glân. Mae'n dod oherwydd gras, mae'n dod trwy ras Duw, a mae'n dod ac yn rhoi gras Duw i ni. Ac mae hynny'n hyfryd. Ffafr Duw na di ni ddim yn heiddi. Ei fendithion, ei fywyd yn ein bywyd ni. Ac mae'n ysbryd gras a gweddiau. Gweddiau. Tynfa i geisio Duw. Na beth yw gweddi? Pan mae dyn yn galw ar Dduw. Pan mae dyn yn troi ei olwg at Dduw. Diddordeb, wrth gwrs, ymhethau Duw. Wedi cael ei symbylu, i geisio, i feddwl am ei berthynas â Duw. Ble mae'n sefyll falle. Falle bod rhywbeth mawr wedi digwydd weithiau yn ei fywyd i'w siglo fe. Chi'n cofio Saul o Darsus oedd Gwion wedi cyfeirio at yr adnod yma thoswetha. Y neges yma i Ananias yn Actau
9:11. Cod a dos i'r stryd a elwyr y stryd union, gofyn yn hyd Judas am ddyn o Darsus o'r enw Saul, cei hyd iddo yno yn gweddio, yn ceisio Duw nawr mewn ffordd newydd i'r ffordd oedd e'n ceisio ac yn gwasanaethu Duw o'r blaen. Oedd e'n grefyddol tu hwnt o'r blaen. Oedd e'n cyflawni gwasanaethau crefyddol bod bron ar hyd i oes. Oedd e'n Pharisëiad. Ond nawr mae'n gweddio mewn ffordd wahanol. Mae wedi wynebu yr arglwydd ar y ffordd i Damascus. Mae wedi cael ei lorio a mae'n ceisio Duw. Mae'n ceisio'r arglwydd. A wrth gwrs, ffrwyth, gwaith, yr ysbryd glân yw hwnna. Pam dyw pobl ddim yn ceisio Duw heddi? Wel, un o'r resymau, mae angen tywalliad o'r ysbryd glân. I roi y syched, i roi yr ymwybyddiaeth yna, i feddwl. Wel, mae'n hoes ni wastod yn meddwl yn horizontal. Horizontal. Yn perthynas ni a dyn fel yna, a draws, chi'n gweld? Pan mae'r ysbryd yn dod, mae'n meddyliau ni'n mynd yn vertical. Le wy'n sefyll o flaen Duw. Beth am hawliau Duw? Ni'n clywed bob dydd am hawliau dyn. So mae ni byth yn clywed beth yw hawliau Duw. A beth sy'n digwydd i'n cymdeithas ni sy'n Duw yn cael ei hawliau. Byth yn clywed hynny. Ond pan mae'r ysbryd yn dod, mae'n ysbryd gras a gweddiau. I feddwl, i geisio, i ystyried. A mae eisiau ni weddio ond os y bydd Duw yn ei drigaredd yn arllwys yr ysbryd yma eto. Achos dyma sy'n digwydd mewn diwygiad. Dyma sydd yn digwydd. Darllenwch chi, os chi'n gallu darllen rhywfaint o hanes diwygiad yng Nghymru, pobl yn dechrau meddwl o ddifri am eu henaid nhw. Gwyd am eu perthynas nhw â Duw, ble maen nhw'n sefyll. Ac mae angen tywalliad o'r ysbryd glân arno ni eto. Ac wrth gwrs, beth mae'r ysbryd yn neud wedyn ni, yw troi, mae'n dod ag ysbryd sydd o ras a gweddiau, ac wedyn mae'n troi golwg pobl wastod at yr arglwydd Iesu. Ac dyna ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost, wrth gwrs. Beth nath Pedr? Am bwy nath Pedr sôn? Wel, am yr arglwydd Iesu. Yr un yr oedden nhw wedi ei drywanu. Yr un yr oedden nhw wedi ei wrthod. A yr ysbryd glân bob amser yn rhoi spotlight nid arno fe ei hunan. Dwi'n mynd wneud hynny. Mae'n rhoi spotlight ar Dduw, gogoniant Duw, a'r arglwydd Iesu. O hyd, chi'n cofio beth wedodd Iesu Grist am y diddanydd arall, am gogonedda gogoneddu, oedd yr arglwydd Iesu yn gogoneddu y tad. A mae'r ysbryd glân yn gogoneddu yr arglwydd Iesu. Bob amser yn rhoi y spotlight ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mae rhaid i ni wneud rhywun peth, wrth gwrs. Yn ein tystiolaeth ni ac yn ein gwaith, beth i ni'n cyhoeddi, mae rhaid i ni roi y spotlight ar yr arglwydd Iesu, achos dyna mae'r ysbryd glân yn wneud. Ac i ni'n gweld nawr edrychant ar yr un adnod 10 nawr edrychant ar yr un a drywanwyd ganddynt. Just o ran rhywbeth wrth basio, os ych chi'n darllen Beibl William Morgan, edrychant arna fi a drywanwyd, a Bible.net, a rhan fwyaf o gyfieithiadau edrychant arna fi. Ond yr un yw'r ystyr, wrth gwrs, yr arglwydd yw a dim ond un gallai fod, dim ond y Meseia a lle fod. Ond pan mae'n cael ei ddyfynnu wedyn ni, mi welwn ni mewn munud, mae'r adnod mae'n cael ei ddyfynnu wedyn yn y Testament Newydd, edrychant ar yr un yw fel mae yn y Beibl Cymraeg Newydd fan hyn. Ond yr un yw'r ystyr beth bynnag, mae'n pwyntio at yr arglwydd ei hunan. Duw fel dyn wrth gwrs. Gwaith yr ysbryd glân, troi yn golwg ni'n orte at yr arglwydd Iesu. Gwaith yr eglwys, rhoi y spotlight ar yr arglwydd Iesu Grist. I gael gweld yr un a drywanwyd ganddynt. Beth i ni'n gweld wrth edrych ar yr arglwydd Iesu?
Wel, i ni'n gweld un gafodd ei glwyfo, un oedd yn gynefin adolyr, Eseia 53. I ni'n gweld gwas dioddefus, un gafodd ei wawdio, a'i wrthod, a'i groeshoelio. Dyna beth i ni'n gweld, wrth gwrs. Crist croeshoeliedig sydd gyda ni yn yr Efengyl, yn yr Efengylau i gyd. Lle mae bylc yr Efengylau yn canolbwyntio? Wel, ar ei ddioddefaint, ar y groes. Pan chi'n darllen Mathew, Marc, Luc, Ioan, ar y groes, wrth gwrs. Mae'n cymryd y darn mawr o'r Efengyl yna. Ac felly mae hwn yn gyfeiriad at y Meseia, at y gwas dioddefus. Dim ond fe gall fod fan hyn. Mab annwyl Duw, yr arglwydd Iesu, yn cael ei drywanu a'i glwyfo ar groes Calfaria. Ac i ddod at y dyfyniad na nawr te, mae Ioan yn ei Efengyl 19:37. Chi'n cofio, mae un o'r milwyr yn dod i wneud yn siŵr bod Iesu wedi marw, a mae'n rhoi gwaywffon yn ei ystlys e. Chi'n cofio, mae'r dŵr a'r gwad yn dod allan. A dyma beth mae Ioan yn dweud, ac mae'r ysgrythyr hefyd yn dweud, mewn lle arall, edrychant ar yr hwn a drywanwyd ganddynt. Felly, i ni'n gwybod bod ni'n iawn, mae sôn am Iesu Grist mae Zecharia, wel, yr arglwydd trwy Zecharia fan hyn, achos mae Ioan yn gweud yr un peth wrtho ni, dan arweiniad yr ysbryd glân. A beth sy'n digwydd felly, wrth i ni edrych ar yr un sydd wedi cael ei drywanwyd felly? Beth sy'n digwydd? Wel, i ni'n cael ein atgoffa ohono ni ein hunain. I ni'n cael ein atgoffa o'n pechod ni ein hunain. Achos dyna pam gafodd ei drywanu. Ni sydd wedi ei drywanu fe. Hynny yw ein pechod ni. Yn gwrthod. Chi'n cofio y bennod ddiwetha, pennod 11, y 3 bugail, the bad, the good and the ugly. Wel, y bugail da, chi'n cofio, gafodd ei wrthod. Gan y mwyafrif, y bugail da. Dyma fe, y bugail da. Ac felly, wrth edrych ar yr un sydd wedi cael ei drywanu, beth i ni'n gweld yw difrifoldeb ein pechod ni. Difrifoldeb ein pechod ni. Ac beth mae yr ysbryd yn neud? Pan mae'r ysbryd yn cael ei dywallt, mae'n ysbryd gras a gweddiau. Beth yw e? Wel, mae'n rhoi yn gyntaf edifeirwch. Mae Duw yn gyntaf, pan mae'n ymweld â ni, a ni drigaredd mawr, yn arllwys arno ni'r ysbryd, nes bod ni'n edifarhau. A mae hwn yn allweddol, ysbryd edifeirwch yw e, fan hyn. A gawn ni gweld beth mae hynny'n golygu yn y darn yma nawr. Mae'n bwysig iawn bod pobl wrth edrych ar y groes, edrych ar Iesu Grist wedi ei drywanu yn sylweddoli ein pechod ni, ein pechod personol ni wrth gwrs, yn erbyn Duw. I ni'n gallu gweld hynny wrth edrych ar y gyfraith, wrth edrych ar y degorchymyn, i ni'n gallu gweld bod ni ddim yn caru Duw a'n holl galon, a'n holl enaid, bod ni ddim yn caru'n cymydog fel ni yn hunain. I ni'n gallu gweld yn y gorchmynion, di ni ddim yn ifydd fel dylen ni fod. Di ni ddim fel dylen ni fod. Ond wedyn wrth edrych ar y groes, i ni'n gweld gwrthod wedyn ni rhodd cariad Duw. Pan ni sfellu y carodd Duw y byd fel y rhoddodd e fe, einig anedig fab. Rhodd ei gariad o dde. Ond beth mae dyn yn neud yn ei bechod yw gwrthod Duw, chi'n gweld? A gwrthod ei gariad e. A gwrthod rhodd ei gariad. Mae'n dangos i ni rhywbeth o natur ein pechod ni. Pa mor ddifrifol a heirllig yw e. Gweld mor ofnadw. A mae hwn yn bwysig iawn. Mae'r ysbryd glân yn dangos i ni mor hyll, mor ofnadw, mor heirllig yw ymhechod i yn erbyn Duw. Gall neb arall wneud hynny fel yr ysbryd glân. Gallai i ddim wneud i chi deimlo pa mor heirllig yw eich pechod, fel mae'r ysbryd yn wneud pan mae'n dwys bigo yn y galon.
A dyma ras Duw yw hyn, arwydd o'i ras e'n dangos i ni yn pechod. Mor heirllig yw yn gwrthwynebu, yn gwrthryfela, yn gwrthod rhodd cariad Duw, yr arglwydd Iesu. O ran natur, dyna'n ffordd ni wrth gwrs. Ac wedyn, elfen arall allweddol wedi feirwch, gweld ein pechod ein hunain, ond galar wedyn ni. Yn y Beibl mae galaru am ein pechod yn bwysig iawn. A mae'n dod mewn fan hyn o'r te, edrych ar yr un y drywanwyd ganfyd, a galaru amdano, fel am unig anedig, ac wylo amdano fel am gyntaf anedig. Felly, y bregaeth ar y mynydd Matthew 5, ac adnod 4, yr arglwydd Iesu, pwy yw'r bobl sy'n wyn ei byd? Pwy yw'r bobl sy'n dan fendith Duw? Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru. Maen nhw'n dlawd yn yr ysbryd, gweld bod dim gyda nhw, a maen nhw'n galaru am eu pechod. Gwyn ei byd, achos dyma'r bobl sy'n mynd i brofi cysur yr Efengil. Dyw cysur yr Efengil yn golygu dim i rywun sydd ddim wedi gweld ei bechod. Os nag i ni wedi galaru am ein pechod, dyw'r Efengil yn golygu dim byd i ni. Bore yma nawr, bydd yr Efengil yn golygu dim, bydd ddim yn cyffwrdd â ni, bydd ddim yn perthnasol i ni, os nag i ni'n gwybod am ein pechod yn erbyn Duw. A bod ni'n profi galar. Beth wedi wneud am mywyd yn y merthynas i a Duw? Sut wedi trin Duw yn y mywyd? Mor heirllig, yn gwrthod, yn gwrthryfela, gwrthod ei fab, os dwi ddim wedi derbyn eto. Wedyn ni, mae'r apostol Paul yn sôn chydig amdano fe yn ei ail lythyr at y Corinthiaid, pennod 7, adnod 9 a 10. Mae'n sôn am loes, neu tristwch diwiol. Sori bod e mor fach, yna i ddarllen e mor ofalus a gallai yn Gymraeg. Beth bynnag, oherwydd derbyn iasoch eich loes mewn ffordd ddiwiol, ac felly ni chawsoch ddim colled trwy am ni. Cynnes y mae'r loes a dderbynir mewn ffordd ddiwiol yn credu feirwch, sydd yn arwain i achawdwriaeth na ellir bod yn flin amdano. Ond mae'r loes a dderbynir mewn ffordd fydol yn peri marwolaeth. Mae yna ddwy ffordd o ymateb, chi'n gweld, i'r Efengil. Mae yna ddwy ffordd o ymateb i'r neges bod un yn syrthiedig ac yn bechadur. A chi wastad yn gweld hyn o gyflwyno'r Efengil. Chi'n gweld, mae yna ddwy ffordd o ymateb. Mae yna ffordd ddiwiol a mae yna ffordd fydol. Iawn? Felly, mae'r ffordd bydol yn gwadu, yn bychanu pechod. Piwch a sôn wrthon ni'n fed up o glywed am bechod. Wi wedi cael hynny sawl gwaith dros y blynyddoedd. Wi fed up o glywed am bechod. Fed up! So eisiau clywed ragor amdano fe. I ni gyd yn bechaduriad mawr, a di ni ddim. Mae yna bobl lot gwath na fi i gael. Chi'n clywed y pethau yna yn aml iawn. Ac yn cyfiawnhau yr hunan, wrth gwrs. Yn ware fe lawr, yn gwadu. Ac yn cymharu wastod gyda rhywun sydd lot mwy drwg. Yn lle cymharu gyda Duw. Hwna fe, ffordd fydol yw hwnna, ond sylwch beth mae Paul yn gweud, mae ymateb fel yna yn arwain i farwolaeth. Dwi'n yn arwain i fywyd, achos mae'n mynd â chi bant oddi wrth Duw. Mae'n gwadu gair Duw, mae'n gwadu reality, a mae'n arwain i farwolaeth ysbrydol. A tragwyddol. Ond wedyn ni, mae modd ymateb mewn ffordd ddiwiol. Ac oedd y Corinthiaid, wrth gwrs, oedd wedi cyrryddu'r Corinthiaid mewn llythyr arall, falle am yr anfoesoldeb oedd yn yr eglwys, falle am yr holl raniadau, ni wedi bod darllen am hynny. Beth bynnag oedd, mae wedi cyrryddu nhw, chwel, mae wedi argyhoeddi nhw, ond mae nhw wedi ymateb yn ddiwiol. Dyn nhw ddim wedi gwadu am ddiffyn i hunain, mae nhw wedi edifarhau. Mae nhw wedi edifarhau, mae nhw wedi gwneud rhywbeth amdano fe. A mae hwnna yn arwain i fywyd. Mae hwnna'n arwain i fywyd. A mae'n dod â ffrwythau hyfryd yn ei sgil hefyd. Felly, mae tristwch, mae galar ynglyn â pechod, galar personol, tristwch personol am dramgwyddo a gwrthryfela yn erbyn Duw sydd mor hyfryd ac mor fendigedig, mor lan ac mor dda tuag ato ni.
Ac mae'n sôn am natur y galar nawr te, a mae 3 peth amdano fe. A mae eisiau esbonio chydig bach fan hyn. Yn gyntaf, diwedd adnod 10, galaru amdano fel am un unig anedig, ac wylo amdano fel am gyntaf anedig. Wrth gwrs, mae'r geiriau yna'n canu cloch i ni yn syth. Cynnes felly carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd e fe, a unig anedig fab. Y cyntaf anedig. Chi'n cofio'r pla ofnadwy ar yr Aifft oedd y cyntaf anedig. Ond beth i ni'n gweld yn yr Efengyl? Bod yr arglwydd Dduw wedi rhoi y unig anedig a'i gyntaf anedig. Wedi rhoi o'i fodd, ac yn dod o'i fodd, i farw cael ei aberthu drosom ni. Oherwydd ymhechod i. Mwyn cael glanhad i fi, a chi wrth gwrs, a pwy bynnag, oedd rhaid i Dduw rhoi ei unig anedig, a'i gyntaf anedig. Ac felly, mae'n elfen o alar fyna, wrth i ni sylweddoli pwy oedd yn marw, drosom ni. Pwy oedd yn marw i glirio'n mes ni, i'n golchi ni'n lan o'n pechod. Pwy? Y cyntaf anedig, cofiwch. Yr unig anedig. Dyna pwy. Dyna beth yw dyfnder ein pechod ni, a llygredd ein pechod ni, a pa mor ofnadwy yw e, bod hynny wedi digwydd. Yn ail, mae eisiau esbonio hwn, adnod 11, y dydd hwnnw bydd y galar yn Jerusalem gymaint ar galar am hadad Rimon yn Nyffryn Megido. Wel, mae hwnna'n gymleth ac yn dywyll ar y darlleniad cyntaf. Beth ddigwyddodd yn Nyffryn Megido oedd mai fyna gafodd y brenin Josia ei glwyfo yn farwol. Nath e ddim marw yna, gafodd ei glwyfo yn farwol, a athyn nhw nôl a fe i Jerusalem a buodd e farw. Y brenin ola da oedd yn ceisio'r arglwydd. Yr un nath newid trefen y wlad yn ystod i frenhiniaeth, diwygio popeth, newid popeth, cael pobl i addoli'r arglwydd, rhoi cyfraith yr arglwydd yn ganolog, ac mae'n sefyll mas y brenin Josia. Ond mi ddwedodd yr arglwydd, chi'n gweld, pan oedd wrth iddo fe ddod yn frenin, neu ddyla nôl y marn, na i ddim barnu nawr, na i ddim cosbi'r bobl, tra bod ti yn frenin, achos bod ti'n frenin mor dda, na i ddyla nôl. Ond ar ôl dy ddyddiau di, bydd y gosb yn dod. A dyna'r galar. Mae Josia wedi marw, a mae barn Duw yn dod. Felly, beth i ni, a na roi adnod fach i ddarlunio'r peth, Jeremia 22, adnod 10. Dyma beth mae'n dweud yn y cyfnod yma nawr, yn siarad am fab Josia. Peidiwch ag wylo dros y marw, na gofidio amdano. Wylwch yn wir dros yr un sy'n mynd ymaith, oherwydd ni ddychwel mwyach na gweld gwlad ei enedigaeth. Edrychwch ar y Saesneg, do not weep for the dead king. Chwel Josia, or mourn his loss, rather weep bitterly for him who is exiled, sef I fab a'r genedl, because he will never return nor see his native land again. Mae barn Duw nawr yn dod, achos mae'r brenin di marw, chi'n gweld? Beth iddo nôl nawr te at yr ysbryd glân yn gweithio arno ni, mewn edifeirwch y galar, i ni di tynnu barn Duw arno ni'n hunain, oherwydd pechod. Dyna beth mae'n pechod ni wedi wneud, mae di corddi barn Duw, di gofaint Duw, anfodlonrwydd Duw yn erbyn ni, ein criwr ni. Y crochennydd sydd wedi'n creu ni am ffurfio ni. Ac i ni, yn ein pechod, i ni'n gwneud e mor anfodlon. I ni wedi gwneud e'n elyn i ni'n hunain, oherwydd ein pechod. Dyna'r galar i ni'n profi trwy waith yr ysbryd glân. Beth yn y byd dwi wedi gwneud? Dwi wedi gosod yn hunain fel gelyn yn erbyn Duw, a fe fel gelyn yn erbyn ni. Pa obaith sydd i fi? Os yw Duw yn elyn i fi, os nad yw Duw am rhaid i, pwy chans i gyda fi? Sym ots beth gaf fi mewn bywyd. A'r ffordd wedi byw,
Na fe, at loggerheads i ni. A fel na un ni yn ein pechod, un yn iawn gyda Dyw. Dyw pethau ddim yn iawn. A mae'r ysbryd glân yn dod â galar am hwnna. Beth dwi wedi wneud? Dwi wedi corddi barn Dyw yn yn erbyn ni. Ac wedyn ni yn drydydd, adnod 12 i 14, galara'r wlad, pob teulu wrtho'i hun. A mae'n restru nawr rhai o blant, disgynyddion Dafydd, y teulu brenhinol, ac wedyn yr holl deuluoedd wedyn ni. A'i gwragedd nhw. Felly nid jyst rhywbeth cyffredinol yw ond mae'n rhywbeth personol iawn. Sym ots pwy radd mewn cymdeithas. Os chi'n sôn am y teulu brenhinol fel Nathan, neu Levi, neu Simei, neu bobl gyffredin y wlad yn Jiwda. A'r gwragedd, a'r plant, pob un. Hynny yw, mae e'n alar personol. Nid gyda'n gilydd, mae'n personol. Mae rhaid y fod yn alar personol. Am beth wedi wneud, ffordd wedi byw, ger bron Dyw. Mae'n alar personol, sy'n mot pwy radd, pwy lefel o gymdeithas, pwy strata i ni'n perthyn iddo fe, a rhaid i ni ddod mewn edifeirwch personol ger bron Dyw. Sy'n mot sy'n rieni'n Gristion, Grisnogion, diwna ddim yn gwneud un Gristion, mae rhaid i fi edifarhau yn bersonol. Sy'n mot sy'n ffrindiau'n Grisnogion, mae rhaid i fi edifarhau, mae rhaid i fi ddod. Rhaid i bob un edifarhau yn bersonol. Chyffesu a'i bechod ei hun yn erbyn Dyw. Pob peth mae'n ymwybodol ohono fe. Popeth mae'n gwybod sydd o'i le yn ei fywyd. Dyn mae'n gwybod popeth, ond popeth i ni'n ymwybodol. A cyffesu ein pechod. A gweud, dwi'n cyffesu fy mhechod yn erbyn yr arglwydd sydd wedi trywanu yr arglwydd Iesu, sydd wedi achosi iddo fe fynd i'r groes. A wedi rhoi hynna oherwydd ymhechod i. Mwy agos i ni'n dod at Iesu Grist, a Iesu Grist wedi croeshoelio, mwyaf ni'n gweld yn pechod. A'n anheilyngdod. O ran beth i ni'n gweld yno ni nawr, ni'n gweld pethau ardderchog ynddo fe, ond o ran beth i ni'n gweld yno ni, i ni'n ymwybodol o'n pechod a'n anheilyngdod. Yn cofio Seimon Pedr, Luc penod 5, pan welodd Seimon Pedr hyn, yr helfa bysgod mawr, rhyfeddol, dos ymaith o ddiwrthif oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Mae ymhresynoldeb, mae'n agos at un mor sanctaidd, mor arbennig. Ac i ni'n edrych arno fe ar y groes. Ac i ni mor angheilwng. Ac i ni'n gyfrifol am y farwolaeth yna. Ac am y gosb yna oedd wedi dwyn arno fe. Does dim lle i falchder na hunan wrth groes Iesu Grist. Mae'r lle gorau i gael gwared arno fe i gyd. Ac felly, mwyn perthyn i bobl Dduw, a cael y fuddugoliaeth sy'n perthyn i bobl Dduw, i deyrnas Dduw, i ddinas Dduw, mae rhaid i ni brofi dylanwad yr ysbryd glân. Mae rhaid i ni gael ein geni o'r newydd. A fan hyn mae gyd yn dechrau, yr ysbryd gras a gweddiau a galar. Pam mae mor bwysig? Pam mae Dyw yn gweithio fel hyn? Wel, pobl sy'n frwnt, sy'n wmolch. Pobl sy'n ymwybodol bod nhw'n frwnt, sydd yn chwilio am le i ddod yn lan. A ma' na le. Chos dyw'r gwaith ddim yn gorffen gyda dangos ein pechod i ni, wrth gwrs. Dechrau mae'r gwaith fyna, gwaith yr ysbryd glân, ddim yn gorffen fyna, achos mae'n arwain ni wedyn i weld y groes fel ffynon. Ffynon i'n glanhau. Beth bynnag yw dyfnder y pechod, beth bynnag yw'r bryntni, beth bynnag yw e. Beth bynnag yw'r ffieidra, mae yna ffynon i'w lanhau yn lan. A golchi'r cwbl bant. Cwbl i gyd. Croes Iesu Grist a'i aberth drud. Mae'r gair ffynon yn golygu ffynhonnell mewn gwirionedd, neu spring falle bydden ni'n gweud, hynny yw
un sy'n byrlymu o hyd. Dwi'n stopo, mae'n byrlymu o hyd. Sy'n eisiau chi, mae'n dod, mae'n tarddu a mae'n dod o hyd. Nid torri syched yw'r pwyslais fan hyn, fel ych chi'n gweld, ond ymolchi a glanhau. Ac ni'n cael y darlun bod y llif yn dod o hyd, bod e'n barod, bod e'n barhaus, a bod e wastod yn gallu glanhau. Bod y gallu yna o hyd. I bob cenhedlaeth. Sy'n ots? Mae pobl wedi dod ers canrifoedd at y ffynon yma, a mae'n dal yr un mor effeithiol bore yma i lanhau pechadur, i lanhau enau dyn o flaen Duw. Yr un mor effeithiol. Diwm di newid dim, diwm di colli grym o gwbl. A mae'n barod. Sylwch, bydd i ffynon wedi ei hagor. I ni'n goffo mynd i agor y ffynon yn hunain. Allen ni ddim, wrth gwrs, Duw sydd wedi baratoi e. Fe sydd wedi agor y ffynon, fe sydd wedi trefnu, fe sydd wedi cloddio fe. Mae wedi wneud y gwaith, a mae'n barod. Mae'n barod. Mae'n barod bore yma i olchi pechaduriaid. Mae'n sôn am bechod ac aflendid, wel, ein anufuddod i ewyllus Duw, i gyfraith Duw, fel ni wedi sôn, tramgwyddo Duw, ddim yn anrydeddu Duw, yn ein meddwl, yn ein geiriau, yn ein ffordd o fyw. Ein pechod ni, sydd mor ddrwg ac mor anghywir yn erbyn Duw, ond mae yna le i olchi fe. Olchi fe. Ac aflendid, wrth gwrs, yw canlyniad y pechod. Oherwydd ein pechod, i ni'n frwnt. I ni'n aflan. Di ni ddim yn lan. Di ni ddim yn ddi-niwed. Di ni ddim yn ddi-fai. Di ni ddim yn ddi-nam yn naturiol. Na, i ni'n llawn beiau. I ni'n frwnt. I ni'n aflan. Ger bron Duw. Ac mae yna le i ni gael glanhad. Yn aberth Iesu Grist, un waith ac am byth, yn ddigon i bwy bynnag a ddaw. Unrhyw bryd, tra bydd dydd gras yn para. Ac mae yna lanhad i gael, wrth gwrs. Nid celwydd yw hyn, nid twyll yw a ddiwydion Duw yn yr Efengil. Na, mae yna lanhad trwy ymddiried, trwy ddod ac ymwolch, trwy bwyso'r Iesu Grist, a'i dderbyn fel ein gwaredwr ni, trwy gredu ynddo fe ar rhinweddau y gwaed, bod ei aberth yn ein glanhau ni. Gofyn iddo fe'n derbyn ni a'n glanhau ni. Ac dyma'r canlyniad, te 2 adnod fach sy'n hoff adnodau gyda fi yn sicr. Yn awr felly nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Does dim condemniad nawr am ein pechod. I ni cael ein cyfru yn ddieuog, yn gyfiawn. I ni ddim yn ein heiogrwydd, ond yn lan. Cyhoeddi, not guilty. Yn gyfiawn, ger bron Duw yng Nghrist, wrth ymddiried ynddo fe, wrth glynu a stico'n hunan wrtho fe mewn ffydd, yn yr hyn mae wedi wneud droso ni. A'r ail un ydy datguddiad i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau. Golchi oedd yr hen gyfieithiad, ond mae'n debyg ta hwn sy'n fwy cywir, ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, gan gwnaeth yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid i Dduw ei dad. Beth mae wedi wneud? Mae wedi ryddhau ni. O gaethiwed ein pechod, mae wedi'n glanhau a'n ryddhau ni o eiogrwydd, condemniad ein pechod ni, trwy ei waed, trwy beth nath e droso ni ar y groes. Felly, pwy yw pobl Dduw? Pwy sy'n aelodau o'i deyrnas, ei ddinas ei eglwys sy'n cael buddigoliaeth dros y byd, a'r gelynion Duw i gyd. Rhai sydd wedi profi dylanwad helaeth yr ysbryd glân. Dyna nhw. Rhai sydd wedi dod i le lle maen nhw'n gweddio ac yn ceisio Duw, yn galaru am eu pechod wrth edrych ar Iesu Grist,
ond wedyn sydd wedi dod ato fe a'i groes fel at ffynnon. Ac wrth gwrs, i ni wedi dod, os ych chi'n Gristion, chi wedi dod y tro cyntaf mewn edifeirwch i gael eich golchi. Ac pryd hynny, chi wedi cael eich derbyn yn Iesu Grist. Ond i ni'n dod bob dydd, wrth gwrs. Nid i ddod yn Gristion, ond i olchi'n trad. I glynhau'n cydwybod, achos i ni'n llithro o hyd. I ni'n dod nôl at y ffynnon. Wel, ni'n diolch am air yr arglwydd a'r broffwydoliaeth ryfeddol yma, y bore yma. Diolch iddo fe. Gnewch yn siŵr, pob un sy'n bore yma, bod chi wedi dod at y ffynnon. Os ych chi ddim eto gweddiwch ar Dduw, sna newch chi ddim byd arall i wneud gwaith real yn eich bywyd. Chi gael bywyd tragwyddol, a reality Duw yn eich bywyd, neu chi ar goll am byth. Ac wedyn, dewch at Iesu Grist, dewch at y ffynnon. Ac gadewch i ni gyd i aros wrth y ffynnon, bob amser. Amen.